Kòrsou ku Sint Maarten komo pais a sera akuerdo ku Hulanda pa loke ta trata supervishon finansiero. Nan a ankra esaki den e Consensus Rijkswetten i den e akuerdo aki nan tin eksaktamente poní kon nan ta dil ku otro riba situashon finansiero. Sinembargo, Aruba ta diferente. Aruba no tin Consensus Rijkswet. Aruba no yega na akuerdo den esei. Aruba ta úniko pais banda di Hulanda den Reino Hulandes ku ta tin su outonomia total. Ke men nos ta tin nos outonomia finansiero total. Pero na aña 2014 Hulanda disidí pa grijp in dor ku e ta haya ku e e maneho finansiero no ta bai bon. El a bin ku un kabei, el a disidí ku e ta take over, anto e ora na 2015 nan a bin ku un protokòl, e protokòl ta bisa bon kla, mester bin un lei, anto anto kiko nan a hasi? Nan a hink'é den un landsverordening ku nos tur sa ku yama LAFT. E protokòl di 2015, segun Raad van Advies na Aruba, no ta bon, debí ku e ta kontra di konstitushon. Sinembargo, e tempu aya el a keda aprobá den parlamento tòg. Na promé instante, e idea tabata ta ku Aruba ta bai tres aña bou di supervishon i despues mester a rekuperá. Pero esaki no a sosodé. E idea ta pa tres aña Aruba ta bai bou supervishon. Tres aña. 2015, 2018, kos a keda kla, Aruba ta bai bon bèk. Aruba ta normalisá bèk. Pero fe 46% ku tabata ta na 2014 el a bira 70%, Hulanda a grijp in e bedoeling tabata bèk pa e bai bèk na 46%. Kiko nos a bin ripará? 2018 a yega, nos no yega 46, nos no keda na 70%, nos a bai na 90%. Promé ku 31 di desèmber 2018, e LAFT mester keda kla pa nos sigui verder. Parlamento di Aruba a bin ku moshon hopi importante, kual ta moshon di 4 di sèptèmber 2018, a bisa, ok, saki ta e liñanan ku nos kier ku nos gobièrnu kana. Kiko a pasa e ora? CFT no tin un base ku e por move. Gobièrnu hulandes ku gobièrnu di Aruba a sera un protokòl, pero esei ta gobièrnu ku gobièrnu, nan a sera un protokòl. Anto nan a bisa, no, tanten ku e laf no t'ei, anto e protokòl ta bai konta. Anto einan e rabo dje porko ta krul. Segun presidente di Parlamento, un kambio di lei ku mester a tuma lugá promé ku desèmber 2018 ainda no a yega Parlamento. Tanto CFT i minister di Finansas tabata hasi deklarashonnan diferente na otro. Parlamento ta kere ku esaki no ta na su lugá na momento ku CFT ta hasi sierto deklarashonnan riba outoridat ku e no tin. Ora ku CFT ta kunsa touch ariba sierto outoridat ku esei e no tin, anto e ora ei nos komo parlamento ta bisa ya, pero ki ta pasando? Na 2015 ora nan a pasa e lei aki dena di LAFT, Parlamento di Aruba a duna Conseho di Reino, Koninkrijk Ministerraad, sierto outoridat ke e tin, el a duna nan over na Conseho di Reino di Conseho di Reino. Anto esei ta e base. Anto Conseho di Reino, Koninkrijk Ministerraad a lanta CFT pa komo adviesorgaan. Ok, dus no ta asina ki ku ta CFT tin e poder. No, ta Konseho di Reino, Koninkrijk Ministerraad, ta e tin e poder, anto e ta usa dus komo órgano di konseho e ta usa CFT. Anto esei no por. Pa Telenoticia, ami ta Farah Boekhout. Esaki ta E Arubiano, bo website.